kethe Karbi kangdang dunboche adorson. La pining aningkan Karbi Jutang Asong ahin pen padopon laso achaikan kechengsi pini dak pangcheng along chohangpon ateng itum along Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen chenglok. Dak kave kethe keding atum pen aphan ta chorolo. Pen dak riso ejang lapen lunsepo aphan chorolo. Lasi achaikan abang ke ilitum kathi, Karbi lam ke kathi pulo, Lokhi, Lokhimi, Lokhi Lome. Itum ha rit saitiki pen, rot pen, si pen. Halaso ke morona kepi thai pu kavelo. Itum ke kisi lapen sok kesa. Jimtim along. Jimtim along kan kave sok, riso ejang atum sipo, ajat po, laso asok puthot dak hem ingkro an kachevang. Lake itum Lokhi Lome aphan karcholo hem arbung an kachevang. Lasi lake itum hala porom puthi pensi itum mupe hala lun along porom an do-etlo. Lasi lason itum dak hem an kachevang ma. Lasi labang itum Lokhi kachevang lapen dak Minu. Minu pu ahormu do, la Minu pu itum la helu. Cho-ong, ong-ong. Jong le cho ta sok igun den jola so ahirjume ta itum kehangpon. Si pini abang ke la sok roi kan pulo lapen hachak kan pulo. Hachak kan nangkok alamthe abang ke itum Lokhi Lome kan ta itum adon tin tame la abang ke an ke choche ta itum rengre do pusi adon tin laso Lokhi Lome ningkan sek choklem choke lahai pen sok kachibirti lo, hem kachevang lahai lo. Ini saya kan alamthe. Lasi non along tin ahavar ta laso kekan theklonglo. Along tin along ta dak rong asar basar la Karbi Jutang Asong. Dak kethe keding man cherap dunsi hem bomlo. Non birta ta longbomlo si. Laso hachak kan abang itum Karbi National Festival si itum kepaman nangpo. Itum akhei kangthim pute itum ajutang ajubat itum choklim. Sitin ahin itum dopet laso ta itum pirthe arat aphan ta itum thanpon bom nai, lapen non riso ejang atum ta laso abang nangthekdun bom nai, nangkin bom nai pusi la hachak kan abang ke dopon bom.